we're gonna speedrun to this point. Hi guys, it's Janae and welcome back to my channel, and today I'm reacting to episode 3 of Top Form. I had such a blast with the first 2 episodes and I'm hoping that it'll continue in that trend. Before we do get into it, I just want to say a quick and massive thank you to all my amazing patrons and channel members. If you're interested in joining either of those for uncut and exclusive reactions to things like Top Form, the links for it will be in the description below along with my social media and my PO box. And if you want to subscribe, that's also greatly appreciated. But now without further ado, let's get into today's video. ทั้งหมดเป็นเพราะคำสอนของท่านยินดีหรือไม่ Okay. มีคนที่อยากให้นายร่วมงานด้วยโปรเจกต์ remake สิ่งนิยายดังของจีใหญ่ของช่อง AS Okay, I feel like this is maybe something where they changed a little bit in terms of what the project is that they're going to be working on, which I don't think should make that big of a difference plot-wise. But yeah, okay, interesting, because it was very much giving Chinese adaptation vibes. ถ้าผมไม่รับข้อเสนอของพี่วันนั้นของผมก็ใกล้เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ Yeah, it does very much seem like that's what he's saying. ถ้ามึงไม่พอใจพวกดารากระแสนะมึงก็ไปแสดงฝีมือในกล่องให้เด็กนั่นเองหรือว่ามึงกลัวแพ้มันให้เด็กที่เคยตะโกนบอกว่าอยาก You just challenged him there. It's too bad because I vaguely remember the plots of the show that they end up starring in the manga, and it did seem very interesting and a little bit more grounded. And like, don't get me wrong, this is coming from someone who loves Chinese dramas, and especially the historical ones. But I liked the character that he played in the original, I say manga, but anime, where I think the plot has something to do with like he was a perfume creator who was losing his sight. Like, that is very interesting. It's very grounded, but it's also something that I haven't really seen any actual stories similar. ตัวซีรีส์เรื่องใหม่ด่าคนคู่ We didn't get to see that shoot between them. That's ทำไมถึ sad. งใครเธอยังมั่นได้ปะพี่อาคินเขาหลอกกว่าตั้งเยอะ เบาดิ I mean, you were talking badly about someone to แต่ raise เขายัง yourself ใส่ใจ up. คนอื่นเธอนั่นแหละไม่เข้าใจอะไรเลย ผู้ชายหล่อๆแสนดีเขาอยู่ด้วยกันน่ะมันจะเป็นอะไรไปได้นอกจากแฟน Oh my goodness. Hearing that about yourself must be so awkward. เชี่ยหล่อสัตว์ สวัสดีค่ะ You're saying so handsome, but you're not clicking that he's the very person you talked about? ทั้งหมด132 บาทค่ะรับอาคินเพิ่มไหมคะรับอะไรเพิ่มไหมคะ โอเค I would be so embarrassed if I was them. Oh my goodness. โอเคคนเดียวพอแล้วครับจิน Ooh, love that jacket. พี่ฟอดก่อนเดี๋ยวจินลงไปคนเดียวก่อนนะเพราะปกติแล้วเนี่ยอาคินเขาลงไปคนเดียวเหมือนกันลงไปสร้างโมเมนต์กับเขาซะ กระแสของดาราสักวันมันต้องหมดไปแหละพี่ของ I เนี้ mean, ย you're มันต้องมี counted ความสามารถ in ถึงจะอยู่ได้ part ยา of ว that though. นี่ไม่ชอบเขาขนาดนั้นเนี่ยแล้วไปรับงานเขาทำไม Because he was basically threatened under it. นี่จริงสวัสดีครับ Oh my goodness, he's not even waiting for ตำ him. แหน่งหนุ่มเป็นผมคงทำไม่ได้แน่ๆปีนี้ผมโหวตให้พี่ด้วยนะครับปีหน้าพี่ต้องได้ที่ 1อีกแน่ๆเลย Why are you doing this where everyone is ไม่ใช่สิ่ง watching? กี่โมงครับ จีนไปนั่งก่อน The wings. Oh, this is awkward. พี่ชายทีเนี้ย โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ You ได้ don't แล้ need ว to flash back to it. We have a memory longer than a goldfish, you know? อร่อยมากเลย สวัสดีครับทุกคนครับ
จากหนังเรื่องบุญพาวาสนา 2 ซึ่งทำรายได้ได้หลายร้อยล้านเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณฮ่องเต้ครับ ครับก็ตามสบายนะครับ Nothing much, you know เกรงสบายๆครับผม ต่อเลยนะครับ ส่วน We'll see if that rings true once they actually get into filming. รับรองว่าตลาดในไทยยังไงก็เอาอยู่ครับพระเอกทั้งสองครับกล่าวทักทายทุกท่านหน่อยสิครับ Maybe the cover was like edited together and not actual photos สวัสดีครับ she did. ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้มาร่วมเล่นกับพี่อาคิน I could totally see them in like a Scumberland self-saving system dynamic. ขอบคุณครับ โปรเจกต์นี้ผมยินดีมาก ที่ได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์เจดพุ่มกับฮ่องเต้แล้วก็จีนอีกครั้ง Oh my goodness, he's so happy about that. 5 วัน ผมจะไม่ต้องปวดหัวอย่างที่จีนว่านะ It's so funny to see like who prioritizes what. ท่านอีเฉินข้าดีใจอย่างยิ่ง ที่ได้เจอท่านอีกครั้ง Okay, I don't know how ready I am for this. I'm kind of scared that things are gonna escalate. 500 ปี 500 ปีที่ข้ารู้จักเจ้ามา เจ้าไม่เคยประมาทเช่น ลูกศิษย์ของท่านผู้นี้เติบใหญ่ พลังแข็งแกร่งยิ่งกว่าแต่ก่อน ทั้งหมด If this is just the read-through, I'm worried for the intensity of the actual scenes. ท่านยินดีกับข้าหรือไม่ This is great. เปลี่ยนไปในแบบที่ข้าผิดหวังสิ่งดี I like how they're visualizing this to Ciao, us, Kaka. even if we're not ขา seeing ดกัน all of this. ขอบคุณนะครับทุกคน Okay. ขอบคุณมากๆครับ He seems so like happily เมื่อครู่ flustered พอ about it. คุณนาคินกับคุณจินต่อบทกัน ผมเกิดไอเดียดีๆขึ้นมา Oh, please tell me it's about shipping. I would die of like hilarity and happiness if it was about shipping. ถ้าเราลองเปลี่ยนใหม่ เราเล่ามันผ่านมุมมองของผู้หยางบ้าง ผมว่ามันจะเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นหนังหน้าไง So that's how ที่ he's พอ gonna เขาเปลี่ยน become ไปเล่าในมุม the มอง second ที่มาก male ปุ๊บ lead and not the first. ใหม่เลย ผมอยากจะรื้อลายเรื่องใหม่ ผมอยากให้อี้เฉินเนี่ย มันเป็นวิญญาณร้ายตั้งแต่ต้นเรื่องเลย As someone who loves adaptations, I don't mind the idea of changing out the perspective. If you look at something like Maleficent, for example, really well done. But this sounds more like you're changing the story, and that I have an issue with. And it's not even a show that like an existing actual story. I just have a lot of feelings about bad adaptations. เล็กเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ Yeah. ใช่ครับ ลองคิดดูสิครับ No, that doesn't sound like อี้ a เฉินเป็น freaking วิญญา small ณร้าย thing. ผมว่าถ้าเปลี่ยนขนาดนี้เนี่ย ปรึกษาเจ้าของ IP ก่อนดีกว่าไหมครับ I mean, technically, I don't know what the copyright rules are in terms of for Thailand, but with a lot of places, once you sign over the rights to something, they can butcher it as much as you want, and you don't have a say about it. Obviously, it does depend on the copyright agreement that you signed. But most people don't have the name, like the star power, in order to get a good copyright agreement when they first sign. And they also might not be knowledgeable enough about those things to know what they're actually agreeing to. สำหรับพุ่มกับ 500 ล้านอย่างพี่ฮ่องเต้เนี่ย อยากทำอะไร ทำเลยครับ Sir, that's a slap in the จะไปทำให้ face. ผิ You ดหวัง shouldn't be ครับ taking it as ข a อบคุณนะครับ compliment. ที่เชื่อไอเดียผม That sounds like something that could มาถึง massively กัน bomb ซีน if กันเลย this นะ director doesn't. คิดจะทำให้ฉัน Isn't ตายเป็นวิญ careful. ญาณตามไปจีนต้อยหรือไง เดี๋ยวพ่อจะเล่นให้อ้าปากค้างเลย Vengeful speech towards the muffin. นี่ไม่มีขายสักหน่อย ผมไม่บอก ผมเก่งไหม Actually, the opposite of it. ไม่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้า สักวันการเวลาเปลี่ยนผ่านจะมาถึง
Oh, why does that feel like foreshadowing of his story arc? Like, of Akin's story arc, not the character that he's portraying story arc, just. I'm genuinely stressed about this adaptation and it's not even real. ขนาดนักแสดงหน้าใหม่ยังดูแลอย่างดีเลยใส่ใจสุดๆอากินคนเก่ง Oh goodness, now it's kind of creating ตั้งแต่มีจิน expectations. เข้ามาอาคินก็งานน้อยลงนี่ดาราใหม่ที่ไหนจะกล้าด่ารุ่นพี่ออกสื่ออะ จริง นี่เห็นด้วยเวอร์ จริงๆ Damn. เห็นด้วยค่ะ No, but also it's ridiculous to assume someone would be singing someone's praises if they were treated badly by them. They might, you know, say the necessary things, but I don't think they would go out of their way. Be like, oh, who's your favorite actress? Oh, yes, let me go to the one person who treated me like absolute crap. You know, there's a limit to these kinds of speculations where it stops making sense a little bit. พี่คินจะไหวไหมนะ I'm scared that Akin is gonna take it the wrong way, like feeling like I don't need you to go around defending me. ใครที่เห็นสตอรี่นี้เรื่องร้ายจะผ่านไป เรื่องดีๆจะเข้ามา สู้ๆนะครับ They have matching glasses. At least it kind of looks like it. เขาไม่สะดวกจริงๆครับ ทำอะไรอะ Wow. Good catch. ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปสัมภาษณ์นิดนึงก็ได้ I like when we can see his eyes more clearly because he has very beautiful and expressive eyes as well. Oh, wow. That's stunning. พอครั้งนี้เนี่ยได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ก็ถือเป็นความสบายใจ Oh my goodness, he's so far gone for Akin. I feel a little bad. I know that that's their dynamic and I'm excited to see how it develops. But it just, he's so clearly like feeling like sunshine listening to Akin compliment him. And though we know that Akin is being sincere, it's also a thing of it does feel very much like he's saying this is a business partner and not meaning anything by it. รอบที่10แล้วนะ ไม่เบื่อได้ไง ไม่นะครับ น่ารักดี Maybe just put ผมชอบ แต่ฉันไม่ได้ชอบ maybe just put earphones in at แค่อยากฟัง least, ต่อ so he doesn't have to keep listening to himself. Because I would not be able to watch myself back. I go into editing mode, I edit my thing, and then it's out, and I never want to watch it again. I feel him so deeply on this. I'm so glad I'm not the only one who has earphones that looks like that. That's too real. That actually just makes it cuter. Sorry. I don't know why I'm finding it คือทาง that ผม funny. ทางทีมได้ Oh, แอปพูดบท wow. ก่อนถ่ายเรียบร้อยแล้ว Beautiful. คุณฮ่องเต้ก็ปรับบทหน้าเซตไม่ใช่เหรอครับ เอาผมเป็นผู้กำกับ ผมมีสิทธิ์เปลี่ยนงานหน้าเซตอยู่แล้วอะครับ Yeah, but the quality is gonna suffer if you do that. พี่อาคิน อาคิน รู้ยังว่าห้องเต้ปรับบทอีกแล้ว he's looking บ amazing ทนาย up ผม right ต่ำ now. ไปเยอะเลย เดี๋ยวพี่จัดการเอง ขอคิดแป๊บนึง Yeah, just give him a little bit of space. Oh wow, okay. He looks amazing, not gonna lie. ลูกศิษย์ของท่านผู้นี้เติบใหญ่ มีพลังแกร่งกล้ายิ่งกว่าแต่ก่อน ทั้งหมด เป็นเพราะคำสอนของท่าน ท่านยินดีหรือไม่ แล้วใครกัน ที่ทำให้ข้าหวยหาความสำเร็จ ข
พื่อที่จะได้คู่ควรกับท่าน Oh damn. But also, yeah, I'm struggling to see the director's vision here, because he literally was just like, oh, let's just make the minor change of killing off a main character and making him a malicious spirit instead. Like what? แสดงเขาเป็นตัวละครแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตีความตัวละครเองได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ มันเสียรายหลักของเรื่องมันเสียเส้นหลักของเรื่องเจ๊เข้าใจปะ So you wanted to make a main character a malicious spirit that died. I don't think you have ground to stand on right now. Sorry, I'm being very judgmental of this director. คือถ้าคิงเขาอิมพอไว้แล้วทำให้เส้นเรื่องหรือว่าคีย์แมสเสจเสียผมจะรับผิดชอบทั้งเวลาแล้วก็เงินทั้งหมดเองครับ Damn. I really liked what we saw of this scene. When they were doing the read-through, so I'm glad we're still getting it. พี่เขียนอิมพอไว้เหรอ Yeah, he's not usually the type to improvise. I'm intrigued how this is gonna... เหมือนพวกมันจะรู้แล้วว่าเครื่องมือที่ใช้จำกัดชาติคืออะไร AKA you? เวลาของข้าหมดแล้วทุกอย่างขอบคุณเจ้าที่ยอมเล่นกบครั้งสุดท้ายกับข้า This is how he becomes a คุณเจ้า malicious? ข้าภูมิใจเหลือเกินที่มีเจ้าเป็นลูกศิษย์ I can't figure out if this is supposed to be at the end of the series or if this is where the series starts. I'm invested, gotta say. I like that you could see he was resisting and not wanting to. ดีกว่าที่ผมเขียนไว้ครับ สุดยอดครับ I like that his jacket kind of has a little bit of a card motif on it. Like, it's not actually a card, but it does look a little bit like the King of Hearts or something. ก็พี่กล้าเสี่ยงปรับบทผมก็กล้าเสี่ยงเล่นเหมือนกัน I personally hate it when they take random direction in a show, especially if it's an adaptation. Well, when it's an adaptation. But I'll give it a little bit of leniency, assuming the fact that, he said it's been adapted multiple times. So if you want a more accurate adaptation, you could go to one of those adaptations, assumedly. And as long as they market it in that way from the start, then at least people know what they're getting into. เดี๋ยวค่อยคุยไปเสียคินเพื่อนายจะได้รู้ว่าการแสดงที่เปลี่ยนไปของนายมันเกิดจากอะไร Guys, okay, I kind of don't like that they're pressuring him into this. ให้พี่เขาไปพักเอาจริงยังไงบทผมพรุ่งนี้ก็โดนตัดไปแล้วมีถ่ายทีก็ตอนเย็นนู่นเลย The shade. I appreciate that he threw that little bit of shade. What? We're gonna speedrun to this point? What? สวัสดี How's ครับ that เช่นครับ the end of the episode already? รับอะไรเพิ่มไหมครับ Oh. ชอบคุณจูดี้เหรอครับเปล่าหรอครับ ผมซื้อเพราะพี่ต่างหากอ๋อ คุณอาคินนี่น่าอิจฉาจังเลยนะครับทำไมล่ะครับ เพราะเขาเป็นถึงหนุ่มหน้ากอดอันดับหนึ่ง ไม่ใช่ตำแหน่งที่ใครก็สามารถเป็นได้สักหน่อย I can't believe they're leaving us on that freaking cliffhanger, and I don't know how to feel about it. Okay, I will emphasize again that I'm kind of judging the director just a little bit for his direction choices, but it's okay. Maybe it'll turn out fine. I find it strange because I'm like, how on earth do you have a story where Akin's character was the main character
And not only do you switch the perspectives around, which I think could be really interesting, but then you kill off the character that used to be the main character, and you think it's not going to affect the story at all. Like, oh, now he's just going to happen to always be a malicious spirit in these scenes, and that's not going to have any long-term implications in terms of how that affects the story. It can be done, but I feel like more than just a sudden decision should have been made with regards to it. It should have been something that you know from day one that's your plan, and you write the script accordingly before you start auditioning people. Because otherwise you end up with things like Frozen, where certain scenes don't make sense because they weren't constructed originally to be what they ended up being. And Frozen is great, like it ended up being a great success, but that doesn't change the fact that certain directing choices have knock-on consequences, and it doesn't seem like the director made any contingencies for that, and now you're gonna have to rush the script for it, which means it's not gonna be as good as it could have been. Anyway, that's on the fictional director. I'm like, we can just move that aside for a second. I really like this scene that they had between them. I think it shows a lot of the maturity that we don't otherwise really see from Akin. Like, we know he has it, but in these moments it really shines, where you can see he's a veteran in the space. He knows that you kind of have to just suck it up and try and keep your composure, but you can kind of push back in certain senses because he is very experienced. It is something that they didn't initially agree to, and now he knows he kind of can get some concessions because the director himself is pushing his luck. So that more than anything really sold to me how experienced Akin is in this field, and it's nice to have those moments in there and making it feel very natural and part of the story. I do hope we get to see the fans kind of revisiting and replaying that moment that they had by the swimming pool before they were interviewed, because it felt very natural. It felt like something that could plausibly happen and then be caught on camera and taken out of context a little bit. I just really liked seeing their interactions throughout this one, and the read-through scene was great. It really shows how much small actions can invoke imagery, even during a read-through. I'm noting the fact that obviously in this situation, Akin is still number one and Jin is number two, which is not, as far as I remember, the setup for where things started with the anime, but they have generally so far done a good job of kind of like veering slightly away from the original plot and then coming back to it in a way that doesn't make it feel disconnected or strange. So I'm gonna put my faith in them that they have a plan and that it's gonna work out, and still capture the essence of the original story, because they haven't disappointed me so far. So I hope you guys enjoyed it. Let me know what you thought, and otherwise I'll see you in the next one. Bye!